Lang chiting lun se terang ahem me chopidet. Ingdeng hini Foundation Day KSA Arlongwuti Phonglangso mate Borpung Branch Committee ketalon pon. Lokhiram rongphal arong along prabjin pen ICDS ahem nang pipon thaposi kachaningri. Karbi Anglong live ada babirta long penili sami mirinan sepi pini bertang ton pen arjupanik tha. West Karbi Anglong Keroni Police Station ke parlo langchiting hersing ing tiarong lunse terang ahem kupikoson pelone anerlo porhut me chodet. Labangso hemalo ningkan kebarta awsu aphuke sotado alanglisi kardongang song me kar theklong si katpen ronga sora tuma phan pachinilo. Lapenami pusitami pamep un AC angton chodetlo. Sok sang peri anta chupajok dun un idet lu pusi pherangkia tuma thengno nang pachini dun. Pasi kacongdar hajarat dami gruglo mothila sohem chu me chu apora bang ke thekdenik long mangke apuni lini sinili bana na hang chu hajarat dun lo amat non bang nili tumke kiduk tandar hajarat dami grug amat hang ta amara tara chelong idalo sarto amat piniar ni bang ke kelong ji ke desi thang ape ari amar tara nama bong bang anta aveni chu glab lo manang li CM sar ta asa bang nili phana kang hona ka jinsu le na ki jon tenili ta na churu ji CM sar atum pen aluguria arlengke the atum sar atum anta ni phan kang hona ka jinsu do bosan tinta ning ki parang pon ji pula nuwi yan tanil tu ke do ni ma we ki thaga dim man ta we nili somar lok se bang pho atum hanan tan ni an pa chu ik mu we no we thok anta no na bang ke nili tungke doji adheman ta kedo kadasi hang ape ari chumji tapen hang aya tabe nili tumarong ke dage harseng intiarong langki thing krige dulon nili ke diniar ni bangani lisi ke puwe ka banglo lun seterang nili dak nili men maga lun seterang pulo nili tor men na maina tim mungki tu la nili tungsi hokpet ki pu atumi glo ki hormu si ke ponlong sokta anong chonda chot asok ta muni thom moni mon thom bak do lanta long ide pen lo do pigla peri kene gasu harlong phole tukok anta awig de hangyang lo chutun to dang lai to ibong nang gasu harlong ta nili tum piniar ni long le dat hangyang asom si dut kok asom ang selo dada tum anta na kelang donata aning room hup sinang thedon ni lo iglong chaddi chadalo asi nang litum le nilip han nang kerap nang situ don de kulo tinili ke dua thai ke chulong ke si ke dua thai no bitokan ta awilu sar ye itu ngar kilong dak la me chup hut suta do suda lo usuta atumi dik penta ogereng no amanili tu mangke nang ke pu la hajara chuduna sok monwe ta du pot tino manili tu me hajara dam lang pu pulo amat la suapit usuta me ke ya kupuni arnam nakang hon amat ame bure prang puri chit lan la risi pu peten su akleng kam ni chupon bet pu anlos hasin ni tum mili phan ka hon ka jinsu ha kusini da na chuning ri lusar Keroni pen mohan teron Karbi Anglong live. Athepi Child Marriage and Education Awareness Campaign come Second Foundation Day Karbi Students Association Arlongwuti Phonglangso Borpung Branch Committee Sarthetimung Arong Wuti Phonglangso Along Kepaman Pon Kidamtang Theraponi Pai Krip Horni Lakhaing Korapon Nilip Ahawar Arlongwuti Phonglangso Mate Borpung Along Anerlo Porpaisia Porpen Second Foundation Day come Child Marriage Awareness Campaign Amai Padupon Sonsi Jaime ka pen adaba por pioneer pen Karbi Students Association alama maipu Stefan Rongpi KSA branch Arlongwuti Phonglangso pensi ingturpon bangso mai long aluhi sarpo man pen de soiteron kes itiripia mai chitongdun la pen songja tiso kes itiripia mai Edwinson Hansi kes itiripia mai sem timung sart hetimung arong borpunga sar John Lekthe Chunbang BDC Anilson Teron Maipu KSA Anamlangpi branch pen ke chenglok pinangan
risoi jang manpeng ge thekiding atum chetong dun si mayalong RD pidun sartheti mung arong asar semti mung pen arlongwati phonglang so borpung hin pen inglong arlok ke doarat akidoki sungap alam hai hui jesemet tong sekot pen si kachelang awar sai sub center ahem kikim ham bonta doktor avi dowai inguta longli lapen osomaratum loke charli awar sai ke me pen osomaratum loke pacharli aphan angtan si toy du nanglo isi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alam chak ating towar bang nang semar pi bomlo la sojok prabjin pen mesen atowar chileng ponlong po la si suri suri kachoro lam theta chepaklang pon lapen pinangan amayalong loke charli kinang sot lapen arta kijum pen pinan some ke do pen akisung nang chitong tidet nang pu alam the hai hui chi than chi mom si mesen pen mai pichun pon seladat alongti phonglang so borpung area lo so school logo charli ahin phan ni tu makenang la lo high school LP school bang ke pinando hum proxy narkep do office tame teacher tumbang ha comment tu pen pinya ni setame teacher tum la Kopine kam do sabak sisat hoya thola jo lasona program hosi bangchot setami la teacher dom ke hokpe ke than ki mum nenge tumlo tami la bangso lo ke than ba bangke pinya ni bang pin la alang tum la government pen la bainong ate la salary lang tum la cho setami la daklang tum adeng duty na che claim bangke pinya ni ta na che claim puni tum ada ka local kese brand lo ni tum theklong le lang la si alang le tum phan la bangso ke damtang ason pinira non ke bang kala tu la high school sabi ke mesenji phana lang tum lo na ke than ason ten mesenji usine tum chuning ri lo yong se lang tum la chewang we pulang te la high la lang le tum phan same bini action and ason te pusi sarkar ba pine ado efforts me ke thege ding na the chuning ri sangti hidi pen presenterang Karbi Anglong live Lakhain ko phoni lip constituency ke parlo Inglong ahavar Lokhiram Rongphar arong along non pu anta ICDS center hem ka vepen penangan akisung donanglo lasi prabjin pen nilitum arong aphan ahem nang kimpi serak thapusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachuningri padopon thu Anganwadi Center Koilamati sector ke parlo Lokhiram Rongphar arong along methang ahem ka vepen penangan nilitum kisung dolo athema non kidamtang pen non an ke loke thana dim ke upper day krum LP school along si ada porphai sirke penanelo porphai krehini an kadukawe loke charli klim somar tuma phai bang thongke bra sirke so si loke charli klim somar tumdu sita hem kawe pen head office pen ajata sonli nangpali pusitami kibia dim kawe akisung dolo lapen labangso ICDS Koilamati sector Lokhiram Rongphar center along ke workers Mamuni timungpi inudvet ajoini penangan kasiksak dolo. Helper bang duty kacebang we pen mili inudvet ke loke than pen ke chenglok kasiksak do piklo lasi non prabjin pen Koilamati ICDS Anganwadi Center sector kilangabang adimaklong dampen chihumri damra helper lapen workers atum aronatang ating lapen apora ting pen sai kachiklem pon pameji aphan siding siraksi akimi lapen ahemta nang pipon vek thapusi hadakedo upper day krung LP school SMCMI pu bindo rongphar semsing rongphar lapen worker mamuni timungpi atumahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numal Mumin lapen nilip MSc pabitro rongpi atuma phan kachuningri padopon nalimen jethan ikate तो नीलिमेन के मामुनी टिमुंगपी लापेन नी सेक्टर के कोइलामती लापेन नी सेंटर के दाग लोखिराम बस्ती लोंग से नीली रोंग अमा चिनी लिचिक्लेमबो नले तुम लाबांग सो सेंटर लोंग कुबसों से किक्लेम के दाम बम लोबांग सोलम थानी खाते नॉन नीली क्लेम दम लोग पेन के नीली ता स्कूल मार पुसिता में नॉन के थानन बम लो लापेन फीडिंग है ले नांगली पुसिता में रन फिट लो हदाय ले नांगली पुसिता में अचिक लो yon ala punang li pisame pidet lo
nali bangke workers lah sih help parliament ke keson iklo pilih parliament ke Indira Tarupi alang lis labang so nangli lo cerap dum bomba mate lo tham bomba ko so sangsi nangli phana cerap dum bomba labang so lampan tham tha the labang ke kido tala dakal di der po khutkutin ahem na khutkuti lasi lata bang por lam ong ide po si bang muda kita hai po lasi non ke aku claim dilo po si kita ki pu non rong ben aku akaprek jokon de po angke lapan si songhong ding lo non ke nili nu vet si ini bom lo Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live Dhorom henlo jutang achet he jutang avete khairengri athepi pensi arnikang tim Karbi honghari amai chethan chepari pen emithang animalong kedo thip thek japhan kabor iponang jialam chethan renti West Karbi Anglong hamren rong sopi Karbi lameramai sai hemalong Karbi honghari amai tiripi amai tumpen patir piponsi therepo chikloni phai krepho ani West Karbi Anglong angkang pi ara chingrum se ingdeng ingkoi gi chok Karbi honghari amai mahangge thegani talon pon jai meka teng penada apor Karbi honghari amai lama mai phu chandro kro hin pen lama ingthur pon lapen misen me pen mai ke pachun pon ja phan pura se karkli petopon lapen adhorom kaprek pen inoda bang phu puthot Karbi honghari amai long ka chewang thu aparman sitami hemphu wojon thom karkli ka chema thastami pedopon Karbi honghari amai mahangge thekani kitalon ponalong mai phu chandro kro hin pen mai chiphaim phu ponsi alhi aphan ge pachini kongchon bang long skiswar phangcho hin pen pachini pon alhi aman pen ka chetong dun chandro teron dun mai phu Karbi honghari amai birsing terang bidisar saimbe Karbi honghari sorlo amai amai phi basa piteron pi kongchon bang phi bina kramsa pi pen ke chenglok rong asar la pen Karbi honghari amai long claim si babang pho bang phi tum chetu dun si mai RDP dun la pen bir sing be aphan tame Christian adhorom pen che osi puthot honghari adhorom along ke wang thupot ning karong pen Karbi apoho pen archopon ladake Karbi honghari committee ke seng ingkaning koi ke jok si pinili tum da so mai do pon lo la pena so lo do dia prang nili tum kada hem pu bojan tholar ta chema thapon lo asi da hem pu bojan thon da misen akan par ifrap la pena dak se arkidet pena bangke ako kiri tum Karbi honghari play thur pon lo la pena bangke ni la so dia bang nili tum dak mane honghari long ke claim ke da ma chepet do tum litang tum hasa nili tum chikemo pon lo asi nili tum la lo mane honghari Karbi honghari long so ro tum long la so nili tum ke do na bangke la lo mane so ro tum la honghari long ke claim ke dam arna mani ke claim adong kada ke claim ke dam long sami tum so ro tum si patir pinanji arna makang man ya kam long sakami so ro tum si dat hortang thir pen ke dang lo ke tun ke dang ki asoka anu tin stami ke tun ke dang bana arna mani phan tiru ke thai thek nangji pul hai ka chi than ka chi mu masini do Karbi honghari so lo mai ne tum do dum lo do pon lo nasi lai lo mohes tami nang tum da arjulo honghari puwe ko mantu ningkan pensi ke doma honghari pu komara pensi ke irma labangkeli tum labangke honghari pu ke laga amu pusi ne tum hana ki ir polang manilo lage ne tum Karbi hakko pen Karbi plang ro pirthe plang de pen stami tum honghari lo pirthe ke plang non se tami aporom do puti do lasiri tume Karbi karbak lo same Karbi ke plang do bong ke plang do mane pirthe ir tum plang et chok et Hamren ben Daniel Inghi Karbi Anglong live Tang depini ada babirta ki lapuan si kang ton paniklo